Ana programang ini rated SPG. Sa pangguluman sana. Marhay na aldaw DJ Makisig. Ako po si Benny. Apodon mo na sana po ako sa bansag na Burnok. Pabini-beni pa mo, Burnok man sana. Apodon mo na sana ako sa bansag na Burnok na Parasulmok. Namong problema ako DJ Makisig dahil mahalo na maray ang bayadan mi sa kuryente. Naanggutan ako ni Mrs. Tagrabe da akong magkonsumo sa kuryente. Apisar na mayuman ako ning trabaho. Por dahil maya akong maekstrahan na trabaho, nagpaandar isipan sa kuyang Mrs. kung paano kami makadiskarte nin pambayad nin na kuryente. Nag-utang si Mrs. sa mga lending-lending. Kantidad 10,000 ang inutang niya para ibayad sa samuyang kuryente na 2 bulan na ang moroso. Pero may penalty na. Delikado, ano ha? Dakulang ginhawa ki Mrs. asin sa sakuya na igwa na kaming nakuha ang pambayad. Sa samuyang moroso, dawa inutangan sa mga lending asin nag-irinteres. Ngunyan, sarong aldaw DJ Makisig sinugo ako kan sa kong agom na magduman sa opisina kan kasureko. Asin ibayad an 10,000 sa samuyang kuryente. Kan pasiring na ako sa kasureko para magbayad, may naagyahan ako ning nagsusurugal-sugal. Uya na. May naagyahan ako ning nagpo-pull out, nagkakara-cross. Igwapang nagbuburo lang, igwapang nagbibirilyar. Kompleto. Garo ano Garo Las Vegas ang natingan na. Kompletong sugal ah. Or dahil amay pa man ang sa kuyang kalakawan, naghapit muna ako duman sa bulangan. Naghiling-hiling. Kasi nagmasid. Daya ako nakatios. Itinaya ako sa 5,000 duman sa manok na pula. No. Asin so tadang 5,000, itinaya ko man, inubos ko na, itinaya ako sa weteng tumbok na ansod kandaraga. Nung kadimalasan, DJ Makisig, 5 minutos pa sana ako duman sa bulangan, nautot naan sa kuyang kwarta. So pambayad mi sa kuryente. Pero so 5,000, inubos ko, tinaya ko sa weteng. Biyo akong pinangruluyahan an sa kuyang pagmati. Tad delikado ako kaniki Mrs. Sigurado pag uli ko, duman ako matiteknikal. O minuli ako sa harong, ang guto na maray si Mrs. kan inistorya ko ang nangyari. Tuminuga ako na nasulmo ko, na dispal ko so pambayad mining kuryente. Sinasabi ko. Ha? Ang goto na maray sa ko si Agom, biyo akong pigkurukuso. Biyo akong piglabatiba. Sampal digdi, sampal duman. Ang inabot ko sa sakuyang Agom. Pinalimogmog pa akong ngipon. Kinaumagahan pag matakan sa kuyang Mrs. Biglang napaluha si Agom. Kang nahiling niya sa luwaskan sa muyang harong nakaparada ang brand new na motor NMAX. No. Napaluha si Mrs. Napahagulgol. Asin kapot-kapot niya ang sayang sarong tuhod. Asin ang saro niyang kamot nakatakop sa sayang uso asin naghihibi. Ang sabi ni Mrs. Sen hali yan Agom brand yun na motor na NMAX. Ano Agom tuminama ka na sa weteng? No. Sabi ko kay Mrs. ko, Agom, day ako nagtama sa weteng. Iyang motor na yan na nahihiling mo na branyo. Ang kagsadirikan uto sa puon kang poste para putol ng kuryente. Bumakal kan Agom ning kandila, tayo man sana. Binanga dapat yung mga tugang. So 10,000. 5,000 tinaya da sa manok na pula. So 5,000, inubos daan tinaya tumbok ansud kandaraga.
may numero ang ansod kang daraga sa waiting. Mama, ganda na. Mama. Kung tumama itong 5,000 na ito, otot ang STL. Salamat Albert Barakiel sa pagbatara kan istorya kan surat sa Facebook. Pagramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?